Ya llevo más de 2 semanas probando el teclado Keychron K3 versión 3 y en este video te quiero dar un poco de mis experiencias, qué tal es, por si de pronto quieres comprarte este teclado y darte allí algunos puntos positivos y algunos puntos también negativos de este teclado. Pero antes vamos a irnos a ver qué trae la caja. Vamos a hacer un unboxing allí rapidito, un unboxing ASMR allí para que puedan ver qué trae directamente la caja de este teclado. Viene muy bien empacado, así que vamos a verlo. Vamos a hablar muy bien de cuáles son los puntos buenos y cuáles son los puntos quizás que todavía no me convencen de este teclado y que pudiese de pronto mejorar un poco en versiones quizás futuras. Vamos a comenzar hablando por la calidad de construcción. El tema de la calidad de construcción de lo que viene siendo el teclado es un teclado totalmente en plástico. Se siente bastante plasticosa las teclas, no sé, como con un tacto, una sensación allí un poco de plástico de baja calidad, pero es un plástico ABS, es de bastante, quizás bastante firme, pero se siente como un poco de baja calidad. Entonces, en cuanto al tema de construcción, pues no sé, quizás puede mejorar un poco más. Pero sí es un teclado bastante liviano, obviamente al ser de plástico. También creo que hay una versión que es en aluminio, pero obviamente cuesta más. Y al ser un teclado totalmente en plástico es bastante liviano. Este teclado es un teclado mecánico, pero es un teclado de perfil bajo. Si nosotros miramos el teclado directamente desde aquí, vemos que es bastante delgado, no es como un teclado mecánico común y corriente.
Entonces es un teclado de perfil bajo y en este caso lo tengo con los switches que vienen a ser los switches marrones o brown, que pueden ustedes seleccionar entre switches marrones, los azules o los rojos, que son mucho más quizás silenciosos los rojos, y los azules es totalmente opuesto, son los más clicky, los que más suenan. Entonces en cuanto a calidad de construcción, bastante, diría yo que le falta un poco más, pero se siente, el tacto es como bastante un poco plasticoso, entonces por ese lado no me ha gustado mucho. En cuanto al tema de ergonomía, digamos que es un teclado bastante delgado. En cuanto al tema del alce, los alces que tienen, las paticas que tiene directamente aquí para alzar el teclado no son muy altas, vemos que son quizás bastante pequeñas. Pero digamos que en cuanto a ergonomía, pues se siente bien, no he tenido ningún inconveniente. Yo creo que hay teclados quizás un poco menos ergonómicos, como propiamente el de Apple. Ya saben que yo compré este teclado, fue para usarlo más que todo con el tema del Mac Mini que compré. Y por eso lo tengo con lo que viene siendo teclas. Aquí tengo las teclas directamente de lo que viene siendo Command Option, que son teclas obviamente propias del sistema operativo Mac. Pero algo que tiene muy importante este teclado, muy interesante, es que, como pudieron ver en el unboxing, trae teclas para poder utilizarlo obviamente con Windows. Allí podemos cambiar nuestra tecla Command por la tecla Windows, la tecla Alt por la tecla Option. Entonces vamos a poder tener un cambio. Y adicional, vamos a poder nosotros cambiar, tenemos un switch, una serie de switches en la parte inferior. Aquí lo tenemos, una serie de switches. Si enfoca aquí la cámara, eso muy bien. Tenemos una serie de switches que nos permite poder cambiar entre lo que viene siendo Windows y Android, y lo que viene siendo Mac OS y lo que viene siendo iOS. Entonces vamos a poder cambiar de una forma muy sencilla, para que cambie obviamente todo el layout del teclado y podamos utilizar las teclas de funciones con lo que viene siendo un sistema operativo y otro, porque cambian totalmente. Y esa es una de las cosas buenas de este teclado, las teclas de funciones. Pues podemos tener una serie de accesos directos, por ejemplo en el caso de Mac, a la tecla de recorte de pantalla, a lo que viene siendo los escritorios, poder acceder de una forma mucho más rápida a todo lo que viene siendo escritorios. El tema de luminosidad de pantalla, en este caso si estamos conectados a un equipo portátil, el tema del control de volumen, todo el tema allí lo vamos a tener de una forma quizás bastante sencilla. Y también tenemos esto del lado de lo que viene siendo Windows. Por otro lado, importante en este teclado, y fue una de las razones que lo decidí comprar, es el tema de lo que viene siendo poder tener la conexión vía Bluetooth de diferentes dispositivos. Yo tengo conectado, por ejemplo, en el dispositivo 1, nosotros presionamos la tecla FN1, ahí tenemos una conexión, en FN+2 tenemos otra conexión, tenemos 3 conexiones, en FN+3 tenemos la tercera conexión. Entonces yo puedo conectarlo tanto con un equipo, con otro equipo con Windows, puedo conectarlo con una tablet, por ejemplo. Entonces puedo tener 3 dispositivos y puedo cambiar quizás entre dispositivos de una forma bastante rápida diría allí entre comillas, porque uno de los inconvenientes o puntos allí que no me han gustado es el tema de la rapidez en cuanto al cambiar en cada una de esas conexiones de Bluetooth. No digamos que se demora un minuto en cambiar obviamente, pero sí se demora unos 4 o 5 segundos en que se empareja directamente con el dispositivo. Pero esto nos proporciona rapidez, porque así no tenemos que estar yendo a lo que viene siendo las propiedades de Bluetooth y conectar allí manualmente, sino que lo hacemos a través del mismo teclado cambiando de teclas. Entonces por ese lado bien. Por otro lado, no tan bueno el tema de la conexión, no es muy rápida, y cuando por ejemplo encendemos el equipo y el equipo enciende más rápido que el teclado se conecte, entonces siempre vamos a tener que esperar unos segunditos allí mientras el teclado se conecta para poder colocar lo que viene siendo la contraseña de inicio de sesión en nuestro equipo. Pero no digamos que es algo extenso, son 4 segundos que se demora, entonces diría yo que soy muy impaciente, entonces por ese lado digamos que no me ha gustado mucho.
Por otro lado tenemos el tema de lo que viene siendo la iluminación de este teclado, aunque este teclado, esta versión que tengo yo no es RGB, no tiene allí colores ni demás para tema de juegos, gaming y demás. Digamos que la iluminación en cuanto a cuando estamos en un ambiente iluminado, pues no se va a ver mucho, no va a haber mucha diferencia. Y pues allí hay que apagar quizás un poco las luces. Les voy a dejar allí unas escenas de pronto de cómo se ven las luces cambiando directamente entre lo que viene siendo los diferentes modos. Trae diferentes modos de iluminación, pero digamos que en un ambiente ya totalmente de día y que tengamos allí bastante iluminación en donde estemos, pues no se va a notar mucho. Entonces, en cuanto a iluminación, no digamos que es el más indicado si te gustan los colores, que se vea el teclado bastante llamativo y demás. No es tu teclado directamente este. Entonces tenemos allí varios cambios de luces, pero no es que digamos que se vea muy bien. Y obviamente esto repercute en lo que viene siendo la batería. Entre más intensidad de la luz pues le demos al teclado, allí vamos a poder nosotros tener menor batería. Ya vamos a hablar de la batería. Aquí tenemos una tecla exclusiva dedicada para todo el tema de cambio de luces. La podemos personalizar, vemos aquí. La podemos personalizar directamente con las teclas que vienen de repuesto directamente en el paquete. Entonces allí podemos cambiarla en cualquier momento. El tema de batería me llegó, lo utilicé como por 3-4 días. Se me descargó, me pidió que cargara el teclado y lo cargué 100% y hasta ahora llevo ya unos 10-12 días, digámoslo así, utilizándolo y no me ha pedido carga, no hasta el momento. Entonces en la batería digamos que va bastante bien. Un tema que deben tener allí presente es que si ustedes vienen de un teclado mecánico de perfil normal, o sea las teclas normales grandes, digamos que la sensación, yo tenía anteriormente un Redragon que era un teclado de 60%, porque este ya es 75%, ya trae teclas direccionales y demás y algunas teclas de función adicionales. Pero digamos que el tema de la sensación de pasar de un teclado mecánico de perfil normal a un teclado obviamente mecánico pero de perfil bajo cambian bastante. No me ha gustado mucho la sensación. Digamos que el recorrido de las teclas en el teclado mecánico con perfil normal, la sensación es como mejor. Digamos que los switches directamente en este teclado que tiene los switches marrón, digamos que no hay un recorrido bastante interesante. Ya saben que en el teclado mecánico lo más sabroso de tener un teclado mecánico, tipear en un teclado mecánico, es el tema de la sensación al momento de escribir. Entonces digamos que aquí se pierde, digamos que un 50% de esa sensación y hay que tenerlo en cuenta porque no es la misma sensación de un teclado mecánico de perfil normal a este que es un perfil bajo. Entonces cambia obviamente de una marca a otra el tema de los switches y demás, pero este no es así. Me gustaba quizás un poco más la sensación del teclado Redragon, que era un perfil normal. Entonces hay que tener en cuenta esa sensación. En general me ha gustado bastante. Me gusta mucho por el tema de la conexión con diferentes dispositivos, el poder cambiar dentro de los dispositivos de una forma rápida. El tema de poder tener un layout o un switch para poder cambiar entre lo que viene siendo Windows, mi equipo con Mac y demás. Y también tenemos la posibilidad de utilizar a través de Bluetooth y a través de cable. Tenemos un switch directamente aquí en la parte posterior. Aquí vamos a tener un switchecito, vamos a ver si enfoca esto por aquí. Un switchecito en lo que allí vamos a poder cambiar a lo que viene siendo cable, la opción de poder apagar el teclado y la opción de poder tenerlo vía Bluetooth. Entonces eso nos va a dar allí la posibilidad de poder utilizarlo en diferentes conexiones. En general me ha gustado mucho, me ha parecido bastante importante. Ya saben que cuesta alrededor de unos 80-89 dólares y vamos a poder tener un teclado bastante bueno, me diría yo que bastante bueno. De 1 a 10 le daría yo un 8, por ejemplo, porque no me han gustado las dos cosas. Sensación al momento de escribir viniendo de un teclado mecánico, y lo que viene siendo la sensación de las teclas, pues se siente bastante, no sé, plástico, como tocar un tubo de esos de agua que tenemos en la casa, pues se siente bastante plasticoso así.
lo que es el teclado. Plasticoso, obviamente el teclado es de plástico, pero no es una sensación, es como un material bastante liso y no se siente que uno está tocando un teclado allí, sino que como si fuese un tubo de agua directamente de tu casa. Entonces esa sensación no me ha gustado mucho, y el tema de unos 4 o 5 segundos que se demora quizás en cambiar entre un dispositivo a otro y en conectarse al dispositivo que tenemos allí en esa conexión. Entonces, por ese lado, allí tienen mi review. Tienen allí, para los que me estaban preguntando qué tal me había ido con este teclado, pues aquí les dejo esta review para los que de pronto están allí queriendo comprarse uno igual, entonces tengan allí la posibilidad. También dentro de esta misma marca, obviamente no me están patrocinando ni nada el video, pero dentro de esta marca tienen diferentes opciones, también perfiles normales, que de pronto también pueden explorar un poco de qué tal son. Entonces espero que te sea de mucha ayuda este video, y si es así, ya sabes, no olvides suscribirte y no olvides dejar tu buen me gusta. Nos vemos en una próxima ocasión. Chao, chao.